entre nosotros que no señal de seguridad, por favor. ¿Qué? Que no señal de seguridad, por favor, comportate. ¿Cuántos? No está Nicky Luli. Opa, opa. Vamos, voy a filmar la hecha del señor. El señor nunca nos echó. El señor tiene menos seguridad que el colegio. Vos artista el señor. Bueno. El señor fue a exponer su pitulacio al público y orinar amoníaco. Comprate tu expreso. Después tipo tengo que pagar cosas. Bueno, yo te presto. No tengo plata ¿Cómo para actúa diferente la gente en cámara? Es excelente. Porque de repente, ¿entendés? O Clary, cuando vos llamas por teléfono, Hola, ¿qué tal? ¿Para hacer tu pedido? bueno, yo por teléfono.